Alekin hoi hoiyóre, Alekin eçe iín uggúa hás manúic ó no, Alekinor fuain ó no. Support goré de añár dhoilla, tuáñr dhoilla endilla, bálaire support goré de endilla manúic. No táile 4-5 házar manúic endilla gorí golaiyóre felailám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goziyatullah. Erkan gurugor murubbi ókkol, hozorot ókkol, jiyam ókkol, beggún bála asó buli acá ummid gorí. Alhamdulillah. Allar fozol korom loi añára yó bála así. Allah ye ze ziyót así, iyót bála rakók. Amin summa amin. Bái, ene ókkol kemor halot zendilla ói zargói. Rastatu gura gara dóri dóri ore marile ki óibo? Bái, ene ókkol zennun ain mazi, said mazi, ar or zar hóraf maincór zennun gujja gujja asé, hín dóro no bái, ene ókkol. Kiyólla eçe óiya no, yare dóri dóri ore marattu aró. Zennune manúic inore thiañ di fare, fuisa di fare, birai birai zennun giya gorer, inore dóri dóri ore maro na. Gujja gujja dóri felo na bái, ene ókkol kemfor maze eçe tuáñra beggún asó de eçe bái boin ókkol. Tuáñra manúic dór, maror, dóror, thík asé. Zennun manúic inore bana, inore dóro na. Let etto afektare dóri ore mari ore bad na kena tulon iyan to hono bála hotá no bái, ene ókkol. Kena tula óile ze átiyar loi, sa saman loi ore aibo, itar endilla maincóre dóri ore maro. Uikka Alekin hoi ore, uikka baijja ore gorib gandagún oddok mari felaila. Ehón aró suguri hoi ore gorib gandagún oddok mari felaiba. Yián to loda hotá no, guri gari ode ode añárar koum furai zargói didi. Aró se hóraf manúic hoi ore maror, thík asé, in zennune manúic in bana, ed mazi asé, said mazi asé. Añárar Maulana Kobir sábe oti gurufe gurufe hoi diye de funilam. E endilla gun, endilla gun dóri dóri ore giya goró na. Zulum bon goitto mone hoile ó bái, ene ókkol gujja dóri ore ham gora fore. Allar waste ó bái, ene ókkol hetto hettare dóri ore mari ore añárar hono laf asé né? Bade din ne kena asé buli hoi ore zare tare dóri ore héçe mara cúru dóri, iba to uggúa giya hotá no. Beggúne sang diya dóri ore tuáñrar zare mara fore, tare tare dóri dóri ore giya goró na, zulum goró na. Kiyólla mara fore, añárattún bon gora fore de ki ó bái, ene ókkol. Aijja eto bosór dóri añára Arkan sári aiyóre, kemfor foriyar decór háñce háñce zuri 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 táki giyé goi de. Aijja héçe fóitina fazza zara tuler hítarare goró na bái, ene ókkol. Etto etto uggúa rastatu dóri ore ene iba aró suem hoi ore iba mariyum, uggúa Alekin em hoi ore iba mariyum. Ma bafor tu siyar gori felaiba fua. Alekinor fuain buli hoi ore beçi fuain siyar gori diba, ar sur fuain hoi ore beçi fuain siyar gori diba. Yián to bái, ene ókkol loda hotá no. Zennun loda hotá asé, Maulana Kobir sábe hoiye fán. Añárar Maulana Iliyas sábe Bangladecóttu hoiye fán. Endilla endilla zennun inor uggúa neta keta kualar kemfor bútore itarare dóri dóri ore maro na bái, ene ókkol. Sunna sunna etta fetta gore ui, ene góror maze fañs fua asé, hintu gura fua mari felaile ki gujja zaibo ni, gujja zennun gujja in maro na bái, ene ókkol. Allar waste ó bái, ene ókkol, hone ki añár hotáttu guccá bezar no óiyo. Allah ye añárar Rohingya ókkol zedún asé Arkanor bútore baáre zere zeçe asé, Allah ye beggúnore hefazot goró. Hókkor uzu abas tula foribo, thík asé, ó bái, beggúne hókkor uzu abas tuli. Lekin hetto hetto gore dóri dóri ore añára rasta ma baijjaiyum. Eto diman Alekinor goros buli hoi hoi ore baijja baijja mari fela de, hono ekkán to kessú tuli no failla. Kiyólla añárar Alekinor giya in beci hosta wa. To gulune tara fisottu lagi táke. Thík asé, buzilam. Aijja abar ar suguri hoi ore baijja de johod ode gura gara fuain zennun kempot asé, inore baijjaile óibo na bái, ene ókkol. Zennun hed mazi asé, said mazi asé, mastor asé, daktor asé, zara zimmadar kualaiyore fuain inore hóraf rastat loi zargói. Itarare dóro na bái, ene ókkol. Kiyólla tuáñra kemfor maze lak lak manúic ó bái, ene ókkol, dóra foille inore ena dóri felai de. Sunna sunna ere gura fara fuain hodún bura, cóñço boro, ekkul duloti baijjaile ó bái, ene ókkol, ine honodin kamiyab no óiyum añára. Añára to kamiyab óite óile gujja mula hári fela foribo bái, ene ókkol. Allar waste ó bái, ene ókkol, Allar waste zennun gorór hín dur bála no. Zennun gora forer yián goró. Añí zettór mazé 10 fuaindóre borbad gorí félai de dekír, fuain iíne ki zane báiyain ókkol. Ze borbad gorí félar, taré borbad gorí féla na. Ei yián óilde musolmanor sifot báiyain ókkol. Ene ita ARSO goijjíl, en hoiyóre 100 bosór age ARSO accíl. Itarare dóriyóre maille óibo no báiyain ókkol. Zará tuáñrare maitto aiyér, hítarare dóriyóre, biskai dóriyóre maro na. Iín ena ham. Kemfor kuna kuna boi táikke hoóde no, iínor zimmadar ókkol, zimmadar iínore maro na gorí. Toi iín tuáñrare Allaye cabac dibo, duniyaiye cabac dibo. Yesun nasun, ite ARSO accíl, ite alekin accíl, en hoiyóre baijja mari félaibá, iín to báiyain ókkol lodar hotá no. Tolla Allar waste báiyain ókkol, kemfor mazé ze hálot cúru goijjó tuáñra, hálot yián alhamdulillah bála ham, thík asé. En no de, ói yián, ói yián, fuain suaindóre mari no félaiyó Allar waste. Mara forer ó báiyain ókkol, zará zará iínor mane gujja asé, gujja gujja dóri dóri gujja iín kemfor mazé no, no báiyain ókkol. Añárar Arkanor mazé hondilla ottasar gorér Mog Bormaye, Mog Bormar fúañti zará sáñt de tarare dóro na báiyain ókkol. Tuáñr fua uggúa hariyóre loi giyé goi mattú, fua íbaye ki sini? Ítare mari félaiyóre añár laf fán ki? Íte gorí yó faribó ki? Ítare mariyóre añára gorí ki gorí faribó? Zennúne di farar, hítarare to dóri no faror báiyain ókkol. Zennúne iínor zimmadar boni boniyóre kempe kempe táikke, hítarare to kessú gorí no faror. Ítattú 40 zon táibo deri. Aziya kafer óiyore ítara beggún ettefak ettehad óiyore ham gorédde dehá zar. Añárar houwa musolman bái Arkanor mazé 30 miliyon, Mogor mazé añára noóile 2 miliyon, 3 miliyon musolman. Aziya eçe Arkanor bútore 4-5 lak musolman asé de, híntun noó, e dókor mazé 2-3 lak furai félaibo. Endilla ar bad dóri ar 2 lak asé de, iíno furai félaibo. Engori gori añára zindigi goittám na báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, duniyar mazé boi no táikko. Háraf maincór hotá no fúinno, beggúne uzu rastar mazé aiyóre. Tará zendilla añárar maa boinoré ottasar ókkol gorér, añára e nize bade tarare ottasar goríbolla zai. Yián óilde ó báiyain ókkol bála ham. Allar Rosule ze sis fosón goré, e sisor uzu lami aiyó báiyain ókkol. Allar waste, Allar waste ó báiyain ókkol. Háraf maincóre zodi dóra foré de óile háraf maincór zimmadar sai sai ore dóra kemfor mazé. Ói yián ói yiáre baijja mari no félaiyó báiyain ókkol. Ói yián ói ehón tuáñr fua uggúa ARSOr mazé 30,000 gua, 20,000 gua thiañ diyé giyé. Fua íbar honó duc nái ó bái, íbare añí thiañ di de, añár duc de. E endilla gunore maro na báiyain ókkol. Ó báiyain ókkol, Allar waste, Allar waste. Zennú háraf manúic ókkol kemfor mazé golaiyóre manúicoré háraf gorí féle, zehen lari féle. Ítarar zehen lari félo tuáñra. En no de óine ailla zaillare hábaijja hon na baijjaiyo. Iín uggúa insanor insane hábaijja hon baijjaile kiyamotor din Allar hañsé zuwab diya foribó. Hábaijja hon zare baijja fore, tare baijja fare de. En ulama keram ókkol loiyóre, molokul hal loiyóre, bud biyasana goríyore zendilla goille hoó, endilla goijjó. Ene kuñro sór dhoilla, ene rangkuitte de johan gorí ekzone ekzon ibá alekin hoi baijja mari félaiyum, ibá ARSO hoi baijja mari félaiyum. Guri gari óde óde añárar fuain ó báiyain ókkol. Fuain ín mari félaiyóre honó laf no óibo. Laf óibo de inore ze háraf gorér, háraf rasta dehái der, ítarare baijja mari félaile laf óibo de. Allar waste bái, bout hotá hoó bálai, guccá bezar no óiyo ar Rohingya koum ókkol. Añárar Arkanor zobinor manúicoré céc gorí félar báiyain ókkol. Aijja añára gurufe gurufe mati mati táikki. Gurufe gurufe matiyóre báiyain ókkol, bálai háraf gorí no faille, bálai gorí no faille háraf no goijjó na báiyain ókkol. Allar waste añárar koumor zehennún lari no félaiyo báiyain ókkol. Allar hañsé beggúne át tuliyóre dua gorim, ya Allah, añárar Arkanor zulumún bon gorí féla. Ze tonzim ore jidde jihadolla goille, tarar fúañti añára beggúne sáñt diyóre tarare Mog Bormar loi mukabela goríbolla cokticali Allaye foida gorí dibolla añára beggúne hát zor gorí dua gorí. Añára male fari, zane fari, tarare sáñt di zaiyum. Ki Allah báiyain ókkol, yián sára honó ham nái. Aijja lidar ókkol ikká goríbo, ikká goríbo, deikkó no, ítara statement nelai nelai ar añárar ódde guri gere añárar Rohingyare mari félaibólla boi táikke de. Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk. Bout hotá hoó bálai ó báiyain ókkol. Guccá bezar no óiyo. Guruf bátor mazé ain gorí no matiyo báiyain ókkol. Wallahi, iín kemfor hálot dekíle iín beci bedicá étalla. ARSOr fua buli hoiyóre ene rastat uggúa dóriyóre dun dun diya dóijjo. Alekinor fuain buli hoiyóre dun dun diyóre ene Bandarbanor giya mazé, jiyolor mazé, alekin hoiyóre, alekinor iín uggúa hás manúic no, alekinor fuain no. Support gorer de añár dhoilla, tuáñr dhoilla endilla, bálaire support gorer de endilla manúic. No táile 4-5 házar manúic endilla gorí golaiyóre felailó. Bangladecor hókumotor fulic fiyada ókkole ítarar hoilla raikké na báiyain ókkol, baijjé de baijjé de. Aijja tuáñra yó zodi nizor fuawa nize baijja baijja ere zodi ba mari felo de óile, ín kiyamotor din Allar hañsé zuab diya foribó báiyain ókkol. Añáttu zare dara fore tare dóriyóre gorí inde bái, ettók ettók gore dóriyóre añár laf ki? Bangladecor mazé kokolinge tara aiyóre eçe uñla uñla gorí zargói kemfor mazé. Te yáde saite faijjó. Ítara 100 asé de, 200 asé, 500 asé de, tuáñra 5 lak asé, 1 miliyon asé de, no báiyain ókkol. E endilla maincóre dóri bade. Tui kiyólla endilla endilla gorór hoiyóre. Ehón aññí ói yián, ói yián maincóre zodi endilla endilla gorí de óile báiyain yián gom ham no. Allar waste añár hotáttu zodi kessú duk faile, aññí fura duniyar Arkanor musolman maa boin, baf báiyain beggúnottu aññí hát zur gorí maf sair. Kiyólla guruf ma no mati ó báiyain ókkol. Endilla hal haliyot hín beci beci dehá zar etolla. Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, militeri loi sail goríyóre, ARSA hótom gorér, nizor maa boin hótom gorér. Añára eçé duniyar kuna kuna guruf bátor kilip sibi sibiyóre hono hoikká loi zargói, ó báiyain ókkol, kiyamotor din añára Allar hañsé ki zuab diyum? Añárar fuain ókkol juddo jihador moidanor mazé ítara ki hár, ki lor, ki lager, ki no lager, inor hóbor añára rakír na báiyain ókkol? Hé, ene beçi fuain loi añára aisi gorí gorí solir eri. Añárattú decot neçibolla sára, sára gawa asé né báiyain ókkol? Añárattú sára, sára beçain añára fura duniya kuna kuna táki de. Ó báiyain ókkol, bout hotá hoiyí, guccá bazar no óiyo. Kiyólla hotá hoóde insanottú golot ói zagói, ó báiyain ókkol. Bout dhoilla, bout dhoilla hotá hobattiri ókkol neeli zagói. Allar waste ó báiyain ókkol, ze goloti gore tare dóri bade. Hé, ene hetha, hetha riba, alekin buli hoiyóre hodún kemfor gura gara masum bacca ókkolore loiza loiza mari felailo, loiza ziyolot gola dilo. Ere in alekin ne báiyain ókkol? Ya RSO buli hoiyóre rastat hene zare fa dóri dum dum mara dóriyóre mari felaiyum. Kiyamotor din ki zuab diyum ó báiyain ókkol? Inor zimmadar asé de, inore dóriyóre mari felon. Ar hoto ide aññí hórabi gorí ne, añáre dóri mari felon bái. Hé, ene gorib uggúa dóriyóre dum dum zare mari fari, tare faijjó de maron, yián, yián ekka hotá lode hotá no báiyain ókkol. 100 bosór age aññí RSO goijjílam. Te yián hoiyóre añár fuaware baijja mari felaibe, yián no. Añár bafe alekin goijjíl, añár fuaware baijja mari felaiyum, yián no. Bálai uzu saiba ó báiyain ókkol. Yalla añárar Arkanor rit Allaye firi anibo, fan anibolla dehá zar, rasta dehá zar de, sulor mazé rasta yián nize nize bon gorí felai fare báiyain ókkol. Allaye hon ekkán sis añárare unnoti gorí dito sar niki? Yiánore añára tiya gorí felai de rasta gorí fari añára insane. Insane zettót mazé bálaittú burair uzu zaibói, Allaye hámaha yián firai loi zaibói. Yiánolla buli Allar waste ó báiyain ókkol. Iti no hoór aññí tuáñrare duniyar, fura duniyar Arkanor musolman maa boin beggúnottú hát zur gorí maf sair. Beggúne Mog Bormar loi mukabela goríbolla kucíc goríyo. Kiyólla añárare ítara zulum goríyore añárar maa boinaindóre siri siri háçi háçiyore giya zulum goijjé de ítara. Ehóno zulum gorer zedún maa boinain ókkol Arkanor zobinot asé, ó báiyain ókkol. Tará sokor faní buzá no za fán gorí felaiyé. Iín zodi añárar munafik ókkole zodi sáñti goijjé de óile, ya Allah, tui tarare hálak gorí fela. Ya Allah, ze zonno ók, ya Allah, munafiki gorí zodi añárar koum maa boinaindóre ottasar goré de óile, ya Allah, tuñí kude tarare nissa nabud gorí fela Allah. Ya Allah, tuñí Mog Bormar loi mukabela goríbolla zará tíyaiyé, ya Allah, tarare powerful banaiyóre tuñí kude tarar loi mukabela goríbolla foribó, sáñt di zaiyó Allah. Ya Allah, kiyamotor maçor mazé kude añára bazi zaiyum boi Allah. Ya Allah, añára foriyar dece dece beci dure dure fori giyói Allah. Ya Allah, añárar koumore ze ottasar gún gorábar, ze gorér, ya Allah, tuñí kude tarare hálak gorí felo Allah. Ó báiyain ókkol, bout hotá hoiyí, guccá bazar no óiyo. Báiyain ókkol, añár kilip bát iín fottí gurufe gurufe tuáñra foóñsai di, aññí gurufor mazé gorí no mati no báiyain ókkol. Toi kiyólla koumor hálot din ba din ekkánottú ekká hóraf, ekkánottú ekká hóraf ói zagói, yiánolla buli tái no fari, ere walla za hás gorí mati aiccí de. Ó báiyain ókkol, aññí óilde Saudi Arob Mokka mazé táki. Añár nam óilde Jafor, aññí Mondur Nagpurar. Ó báiyain ókkol, suri sari gorí hotá hoóde aññí no zani ni. Kiyólla aijja RSO, aijja Lekin aijja munna guruf, aijja no besinna guruf, ubba guruf, kessú guruf no bái en okkol. Beggún to ekka hamor guruf.